Buet bagah-bagah nyan syaitan yue. Nabi peugah, keucuali limong macam nyang meubagah-bagah. Ha, bagah-bagah aju, bagah-bagah aju. Nyan syaitan yue. Ha, keucuali limong macam nyang kon syaitan yue. Ha. Peurtama, ya, dikawinkan perempuan. Ha, nyang mantong gadih apabila ka troh umu. Aneuk inong, ya, apabila ka troh umu, nyan peukawén laju. Apa? Kawén laju. Pakon? Ya. Karena Allah Taala nyang leubeh teupeu. Ya, lé geutanyoe han tateupeue, Allah Taala nyang leubeh teupeu. Tapi óh watée meunyoe tatem kaji lé geutanyoe tateupeue cit. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun mengetahui akan segala tipunya itu, maka ketahui olehmu bahwasanya Allah Ta'ala itu menyuruhkan ia pada anak Adam seorang malaikat, menyeru ia kepada kebaikan. Ya, dikata baginya mulhim, ya, dan mengerasi ia akan syaitan, ya, yang menyeru ia kepada kejahatan. Ya, kan? Ya. Jadi, di ateueh neukalon bacut, di ateueh that. Bermula jalan engkau kenal akan segala tipunya, ya, maka tiadalah jalannya atasmu seperti mencuri umpamanya. Jika mengetahui orang yang empunya rumah itu akan dia, niscaya lirah ia. Jadi, apabila lé geutanyoe tateuoh, ya, cara syaitan ipeungeut geutanyoe. Apabila lé geutanyoe tateuoh tipu daya syaitan ipeungeut lé geutanyoe, nyan syaitan nyan óh watée nak peungeut geutanyoe lagée pancuri nak ceumeucue. Ha, pancuri watée nak ceumeucue, watée geuteupeue lé po rumoh, iplueng. Meunan syaitan. Ha, kan? Meunyoe watée tateupeue lé geutanyoe cara ipeungeut jih, ha, nyan jih hana mudah untuk ipeungeut. Ya. Ya. Kan? Ya. Dan bahwa kau ingat-ingatlah akan seterunya, dan beusabe lé geutanyoe taingat-ingat nyang bahwa syaitan nyan musoh. Ya, nyan cara jih. Karena bahwasanya anjing yang teriak-teriak, ya, jika engkau berhadap atasnya, niscaya, ya, kunyahlah ia. Dan bahwa, ya, kau kekalkan zikir Allah dengan lidahmu dan hatimu, maka zikir itu pada sisi syaitan seperti makanan pada sisi anak Adam. Ya, banjara. Jadi lagée asée, ya. Ya, nyoe ka imeurangong-rangong kan, tamai kayée-kayée ka iplueng. Ya, meutabik klik dia iplueng. Ya, ka. Nyan syaitan bak geutanyoe lagée nyan. Adapun mengetahui akan segala tipunya, kiban cara tateupeue nyoe. Kiban cara tateupeue jipeungeut geutanyoe lé syaitan. Nah, adapun mengetahui akan segala tipunya itu, maka ketahui olehmu bahwasanya Allah Ta'ala itu menyuruhkan ia pada anak Adam seorang malaikat yang menyeru ia kepada kebaikan. Dikatakan baginya mulhim. Ya. Jadi cara geutanyoe ngak tateupeue kiban cara ipeungeut geutanyoe lé syaitan, peureulée beutateupeue ilée nyang bahwa lé Allah Ta'ala geuboh bak geutanyoe manusia, ya. Kan? Geusuroh lé Allah bak geutanyoe manusia, bina manusia mandum sidroe malaikat. Ya, nyang malaikat nyan tukang hôi geutanyoe keupada keubaikan. Nyang malaikat nyang hôi geutanyoe keupada malaikat, kebaikan nyan geuboh nan malaikat mulhim. Ya. Dan mengerasi ia akan syaitan yang menyeru ia kepada kejahatan. Ya, dan geuboh saboh teuk lé Allah Taala bak geutanyoe syaitan. Ya, nyang lé syaitan nyan tukang tarék geutanyoe keupada keujahatan. Ya, dua peue berarti geutanyoe. Na malaikat nyang hôi keupada keubaikan, na syaitan nyang hôi keupada keujahatan. Dan terkadang menyeru syaitan itu kepada kebaikan. Ya, tapi meunyoe lé syaitan nyoe hana seulamanya yue brok bak geutanyoe. Ya, meunyoe malaikat, ya, nyang geuboh, nyang geupeuduek lé Allah Taala bak geutanyoe, nyan malaikat nyang geupeuduek bak geutanyoe, nyan gobnyan seulalu geuhôi keupada geutanyoe keupada keubaikan, hana geuhôi laén. Tapi na syaitan saboh teuk bak geutanyoe, nyang lé syaitan nyan, ya, jihôi geutanyoe keupada keujahatan. Ya, tapi terkadang lé syaitan nyoe na jihôi geutanyoe keupada keubaikan cit. Buet gét cit yue. Ya, yue buet gét cit. Ya, kan? Cuma keupeue yue buet gét? Ya, supaya menghila ia kepada kejahatan. Ya. Nyang jiyue buet gét bak geutanyoe supaya jitarék geutanyoe dalam brok watée ujong. Ya, kan? Bak awai gét, tapi watée ujong jitarék dalam keujahatan. Teucontoh jih. Ya. Ya, seperti menyeru ia kepada kebaikan, supaya menghila ia kepada dosa yang siksa itu amat besar daripada pahalanya, seperti ujub. Ya. Apa? Iyue bak geutanyoe, iyue ibadat beuleu-leu. Beuleu-leu iyue ibadat. Ah, watée ka leu-leu geutanyoe ibadat, jitarék di geutanyoe lé syaitan keupada dosa nyang leubeh rayeuk daripada ka ibadat nyan, yaitu jitarék keupada ujub. Peue makna ujub? Makna ujub, geukalon oleh manusia gét amalan gobnyan. Geukalon keudroe. Ha, gabôh. Gét amalan gobnyan. Ya, jadi leumah bak droe geugét amalan gobnyan. Ya. Jadi oleh syaitan nyoe, ya, itarek geutanyoe untuk peubuet keubaikan. Ya. Tapi óh watée ujong, ya, jitarek geutanyoe lé syaitan nyoe keupada buet jeuhet. Ya, jadi jipeubangkét ujub bak geutanyoe. Ya, leumah bak geutanyoe, gét amalan geutanyoe. Nyang ujub nan. Nyan leubeh rayeuk desya daripada amal nyang geutanyoe beuramal. Ya, mo? Ya, jadi leumah bak geutanyoe, hayeue amalan droe teuh. Walaupun lé geutanyoe hana tapeubangga droe deungon ureuëng laén. Sidroe di nan. Ya, tabeudôh teungoh-teungoh malam sidroe, taseumayang tahajud, tameuratéb-ratéb sidroe di nan. Óh lheueh nyan meurasa hireuen keudroe dalam inan sidroe teuh. Ha, nyoe pane na nyoe. Ha, berarti hayeue lah ibadat lôn. Ya, sidroe di nan. Antu baru kop, ya. Ha, boh. Ya. Nyan ujub nan jih. Ataupun dipeubangkét keupada ria. Ya, ria nyoe le that macam ria. Ria le that macam. Ya, ya. Cuma di antara ria-ria nyang le macam meusapat dalam limong macam ria. Limong macam. Ya. Yang pertama ria badan. Ya, ria badan. Jadi meunyoe ria badan nyan, ya, óh watée geutanyoe taibadat, tapeugét-peugét badan teuh, ya, seolah-olah geutanyoe leumoh that keuh. Ya, leumoh watée jak bacut-bacut leumoh, leumoh. Ya, jadi badan hi badan ureuëng ibadat. Ya, bajée hana peureumeun. Ya, nyan ria badan. Ya, kan? Óh lheueh nyan ria hai'ah, keulakuan geutanyoe ria. Ya. Jadi, meunyoe lam kawan ureuëng seumeungeup keu siat inan seolah-olah hana éh watée malam. Ya, nyan ria nyan. Ya, kan? Ya, ria hai'ah. Ya. Óh lheueh nyan, ikeue-keue ureuëng ka mét-mét abah keuh sang-sang, tanyoe ureuëng meuratéb tabi. Nah, ikheun lé gob ureuëng meuratéb sabe, bèk-bèk Ka'bah inan. Ya, nyan ria nyan. Ya, kamoe. Ya, di lidah macam. Ya. Óh lheueh nyan ria amal. Ya, meunyoe ria amal berarti amalan geutanyoe beuleumah ikalon lé gob lah. Beuleumah beuikheun saleh, beuikheun nyoe, beuikheun jéh. Ya. Nyan mandum-mandum woe keu ria. Nyan tanpa geutanyoe meurunoe, ileumèe nyan han troh keudroe. Ya, meunyoe hana tameurunoe han troh keudroe. Ya, apa? Meunyoe hana tameurunoe, meujih hana taturi. Ya, bak tapike lé geutanyoe, teuka tasôk pakaian nyang beukah-beukah nyan, sang-sang ka beureh geutanyoe, ka saleh geutanyoe. Ya, padahai kon. Ya, nyan. Peugöt peumeuri beukasan ibadat bak tuboh. Ya, meunyoe bak dhoe beumeucab itam sang-sang barô nyoe. Meunyoe hana meucab itam bak dhoe sang-sang kon ureuëng ibadat. Beumeucab itam bak dhoe barô nyoe. Ha, nyan ria. Ya, mo. Peumeuri beukasan ibadat nyan beumeuri bak tuboh geutanyoe. Ya, nyan mandum ria. Ya. Oh, watèe takalon. Ya. Dalam kitab-kitab sufi, ya, termasuk dalam kitab nyang geukarang lé Imam Ghazali, nyan meunyoe bak geutanyoe meusaboh tuboh ya tanyan. Oh. Meunyoe bak ibadat geutanyoe meusaboh tuboh ya tanyan. Ya. Nyang pertama lé geutanyoe karena, ya, hana tameurunoe ileumèe tersebut. Ya, hana tabelajar ileumèe tersebut. Ya. Nyang keudua, oh watèe ka tateupeue bacut-bacut, hana taamalkan. Ya. Jadi, nyang keujeuet buet gèt hana seulamanya geuyue lé malaikat. Hana seulamanya malaikat tukang sak. Kadang cit buet gèt nyang geutanyoe peubuet nyan Iblih tukang sak. Ha, Iblih nyang tukang yue geutanyoe. Tanda Iblih tukang yue, teuh ujong reuloh. Apa? Ha, tanda Iblih tukang yue watèe ujong reuloh. Ha, watèe ujong itarek geutanyoe keupada ujub, watèe ujong itarek geutanyoe keupada ria, watèe ujong itarek geutanyoe keupada teukabu. Nyan watèe ujong. Ha, óh lheueh tapeugöt amalan mandum, ha, ka meurasa hebat amalan geutanyoe. Hayeue amalan geutanyoe. Ha, nyan ka abéh. Ha, kan? Nyan ban cara. Ka. Maka Junaid Baghdadi, ya, watèe lheueh meuninggai geuh, geulumpoe lé ulama saleh nyang laén. Ya. Geulumpoe lé ulama nyang saleh nyang laén meurumpok ngon gobnyan, ngon Junaid. Sehingga geutanyong, "Ya Junaid, peue treuk nyang geubi lé Allah Taala keu gata?" Ya, karena le that amalan gata, peue treuk nyang geubi? Geupeugah lé Junaid, "Sapeue na pih. Ubena lôn seumeubeuet, nyang lôn seumeubeuet nyan sapeue tan na yum. Ubena kitab-kitab nyang ka lôn karang sapeue tan na yum. Keucuali," geupeugah, "lôn beudôh teungoh malam lôn seumayang dua rakaat, nyan nyang na yum." Ya. Arti daripada jawaban Junaid nyan, amalan nyang geutanyoe peubuet dikeue manusia toe that-that deungon ria. Amalan nyang geutanyoe peubuet dikeue manusia toe that-that deungon ujub. Amalan nyang geutanyoe peubuet dikeue manusia toe that-that deungon teukabu. Kamoe? Ata meunyoe ka na ria, teukabu bacut teuk sagai. Ya, meunyoe makna ria, peuleumah amalan geutanyoe bak gob, jiteupeue lé ureuëng. Ya, ya. Ma meunyoe teukabu peue, taanggab amalan gob hana beureh laju. Nyan meunyoe tabon hana beureh, nyang beureh ata lôn. Ya, kan? Ya. Nyan peue jak meutarikat, tarikat laén. Ya, nyang beureh si tarikat pulan, maksudnya nyan tanda hana beureh. Ya, apa? Tanda hana beureh. Ya. Ya, na ureuëng nyang peugah bak lôn, na ureuëng nyang peugah. Ya. Meunyoe kon tarikat Naqsabandi laén hana jikeubuet mandum. Ha, ya. Ya, kan? Hana beureh, ya. Hana beureh. Ilôn bunoe ju kupeugah. Meunyoe ureuëng na nyang peugah, kupeugah ilôn, meunyoe kon tarikat Naqsabandi laén hana beureh mandum, nyan jikafé ureuëng nyang kupeugah. Murtad ureuëng nyan. Ya, pakon? Karena peureulée geuteupeue tarikat nyoe teubiet bak Rasulullah. Kon ata geupeugét oleh ulama galak-galak. Apa? Nyan ubena tarikat-tarikat bak Rasulullah teubiet mandum. Kon ata geupeugét lé ulama galak-galak. Ya. Jadi apabila lé geutanyoe tapeusalah nyan, peusalahlah Rasulullah. Ya. Bahkan lagée tarekat Syatariyah, nyan tarekat Ahlul Bait teugelar. Pakon? Karena tarekat Syatariyah dari Sayyidina Ali kepada Sayyidina Hasan, itu daripada keturunan Sayyidina Ali. Kiban dak masalah? Ha, meunan cit tarekat-tarekat nyang laén, maka bék masalah. Masalah geutanyoe taberamal dengan salah satu tarekat, silahkan. Tapi bék teuanggap lé geutanyoe nyang laén ka kon. Ya. Oh, masalah lé geutanyoe hana tamamai meusaboh tarekat, nyan silahkan. Tapi nyang bék teuanggap lé geutanyoe nyang laén ka kon. Jadi ubena nyang ka geupeutrok oleh ulama keupada geutanyoe, nyang ka geuakui oleh ulama nyan nyoe, dan nyang ka geusahkan oleh ulama-ulama nyan jeuet, nyan berarti beutôi mandum. Ya, kan? Bék dua peugah nyan. Ya? Nyang keu bék dua peugah lagée nyan, keupeue dia peugah lagée nyan, keupeue dia peusalah, keupeue dia peusalah ata nyang nyoe. Masalah lé geutanyoe taberamal dengan salah satu tarekat, silahkan. Ya. Oh, lôn nyoe galak lôn beramal dengan tarekat pulan. Ya. Silahkan. Keupeue dia peusalah nyang laén? Oh, lôn galak beramal dengan tarekat pulan. Silahkan, keupeue salah nyang laén? Ya. Bahkan meunyoe ulama-ulama geutanyoe di awai, nyang awai, ya. Lagée almarhum Abu Kurung Kali, beliau beramal dengan tarekat Al-Haddad. Ya, tarekat Al-Haddad. Ya. Oleh nyan, termasuk Abi Hanafiah, beliau beramal dengan tarekat Syatariyah. Ya, hana silakan. Na geupeusalah nyang laén? Hana, cuma lé ureuëng nyoe geunak beramal dengan mandum tarekat, pih hana mungkin. Geuberamal lah salah satu, dan nyoe lagée nyan cit. Dan nyoe bék peusalah nyang laén. Bék tapeusalah nyang laén. Ya, silahkan geutanyoe ngon peue taberamal. Bék seolah-olah watée geutanyoe taberamal dengan tarekat tersebut, salah lah tarekat nyang laén. Beutateupeue lé geutanyoe, pat teuh iteubiet tarekat nyan. Bék tapeusalah laju. No. Ya, iteubiet bak Rasulullah mandum. Ya. Ya kan? Hana jeuet peusalah. Ha, meunyoe tapeusalah, soe nyang peusalah? Soe nyang tapeusalah? Meunyoe tapeusalah? Rasulullah nyang tapeusalah. Ya, karena nyan iteubiet daripada Rasulullah mandum. Ya. Ya kan? Nyoe lôn peugah lagée nyan. Ulama meunyoe ka jianggap beutôi-beutôi salah nyang laén. Ya, si hana beutôi nyang laén. Ya. Ya kan? Ya, lanjut, lanjut nyang meunan. Ya. Ya, nyang keujeuet, dalam agama, geutanyoe geuatu, geuatu dalam agama. Kiban geuatu lam agama, terlalu benci salah. Tanyoe terlalu beungéh, nyan salah cit, hanjeuet cit. Ya. Oleh nyan terlalu galak, salah cit. Hanjeuet cit. Ya, ya. Nyan pakon? Ya. Pakon keu jih teubiet meusé tapeugah nyoe hana beutôi nyang laén, nyoe nyang beutôi. Karena fanatik. Nah, karena ka galak that ngon ata nyan, seolah-olah nyang laén ka salah. Walaupun nyang laén nyan beutôi. Tapi karena geutanyoe ka nyan, seolah-olah nyang laén salah. Maka hanjeuet meunan. Ya. Ya kan? Ya. Ya, tanyoe bak tapike, ya, lé ureuëng peugah kadang bak geupike ka nyoe, nyoe nyang beutôi si nyoe, nyang laén salah, hanjeuet. Hanjeuet tapeugah nyang beutôi nyoe, nyang laén salah. Pakon? Karena mandum ka geuakui beutôi. Ya, meunyoe mandum ka geuakui beutôi, mandum suah peugah beutôi. Ya, cuman barô jeuet tapeugah kiban. Mandum tarekat beutôi, tapi kamoe beramal dengan tarekat nyoe. Ureuëng droeneuh, silahkan. Hana masalah. Ya, kan? Ya. Mandum tarekat beutôi, tapi kamoe nyang ka teupiléh beramal dengan tarekat nyoe. Ureuëng droeneuh, ureuëng droeneuh jeuet kamoe paksa. Iban na paksa ureuëng laén. Silahkan neuberamal, meunyoe ék neuberamal. Meunyoe ék neuberamal, ka hana, jak-jak mantong. Ya, kan? Ya. Ka. Ya, meunyoe geutanyoe nyang hana tateupeue, sang-sang nyoe meunan. Ya, sang-sang óh watée tapeugah ka nyoe meunan. Tapi meunyoe tateupeue, kon meunan. Ya. Ya. Ka. Dan juga jihila geutanyoe kepada ujub seperti ujub dan yang lainnya. Kemudian, maka, kemudian memasukkan ia. pada tuduhan akan tabiat yang condong kepada keinginannya dan lazat, dan yaitulah yang dinamai hawa nafsunya. Ya. Jadi, 'oh watée lheueh peulaku geutanyoe lagée nyan lé syaitan. Ya. Oleh nyan ipeutamong dalam bak geutanyoe. Ya. Ya, rot tabiat geutanyoe. Ya, nyang tabiat geutanyoe condong kepada yang lazat-lazat. Ya. Kan? Nyan keuh nyang bunan hawa nafsu. Jadi sehingga 'oh watée tapeubuet ibadat lé geutanyoe, kon lillahi ta'ala, tapi lil hawa. Ha, di ujong. Ibadat-ibadat, tapi lil hawa. Karena keinginan nafsu, karena sang meunyoe lagée nyan mangat bak nafsu. Ha, meunyoe lagée nyan cara ibadat mangat bak nafsu. Ha, nyoe nyang mangat kiban. Ha, watée lheueh taibadat nyoe, ha, 'oh lheueh taseumayang-seumayang, tameuratéb-meuratéb, dumpeue-dumpeue, ya, lheueh nyan beuna makan-makan. Ya, beuna mewah, beuna kumpul-kumpul. Ya, meunyoe lagée nyan mangat teuntang. Ya, kan? Nyan itarék lé syaitan nyan. Ya. Ka. Kemudian bermula segala khawatir itu empat perkara. Khawatir nyoe ata nyang teuseurih lam até geutanyoe. Ya, teungoh-teungoh taduek troh lam até, teumubayang lam até, teuseurih lam até, nyan na peuet macam. Peuet macam nyang trok. Pakon peuet? Karena bahwasanya ada kalanya bahwa menggerakkan akan dia Allah Ta'ala. Permulaannya, permula-mulaannya. Ya, phon-phon that. Geugrak heuet até nyan lé Allah bak geutanyoe. Maka yaitu khatir namanya. Ya, nyan khatir nan jih. Maka hanyalah nyan mantong-mantong nan jih. Meunyoe nyang Allah Ta'ala gerak, phon kon laju geugrak. Hana seubab-seubab sapeue meugerak. Hana seubab sapeue pih ka meuheuet keu ibadat. Hana seubab sapeue ka meuheuet, nyan khatir nan jih. Hana seubab sapeue pih. Ha, kan? Kon karena ka takalon gob. Ya, meunyoe karena ka takalon gob, ka nyan. Kadang lé gob ban jiibadat-ibadat, padé-padé ka gét. Tanyoe meuheuet teuh cit, tanyoe kon tujuan keu jih, tujuan ka gét padé lagée gob. Ya, nyan kon khatir kan? Ha, tapi nyoe hana seubab sapeue pih. Hana seubab sapeue pih, phon kon laju geugrak lé Allah, nyan geuboh nan khatir mantong-mantong. Atau menggerakkan ia akan dia, padahal munasabat dengan tabiat. Ya, meugrak ata nyan cocok ngon tuboh geutanyoe, ngon tabiat tuboh geutanyoe. Maka yaitu hawa namanya. Ha, nyang tabiat tuboh geutanyoe pih meuheuet meunan. Até pih meugrak keunan. Ha, nyan hawa nan jih. Ya, nyoe ata lintasan lam até, ata nyang meugrak lam até. Ya, jadi na khatir, na hawa. Meunyoe nyang khatir, Allah Ta'ala gerak, semata-mata Allah Ta'ala gerak, hana seubab sapeue pih. Nyan khatir nan. Meunyoe nyang hawa, meugrak lam tuboh geutanyoe saboh keinginan nyang cocok deungon tabiat tuboh geutanyoe. Nyan hawa nan jih. Ya, kamoe. Ya. Ka. Ka. Maka mengiringkan, ya, bagi gerak itu akan seru malaikat yang bernama Mulhim, maka yaitu ilham namanya. Ya. Meunyoe gerak bunoe. Ya, meunyoe gerak bunoe mengiringi deungon hôi malaikat. Ya, lé malaikat pih lagée nyan geuhôi. Gerak até geutanyoe pih lagée nyan geuhôi. Ya, kan? Ya. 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 Nyan gerak tersebut geuboh nan ilham. Ha, nyan jih ka meudapat ilham. Kiban meudapat ilham? Gerak até jih, ha, nyang geugrak lé Allah atau gerak lé hawa, mengiringi, cocok dengan gerak malaikat, dengan seruan malaikat. Malaikat geuhôi kepada kebaikan. Ya, nyan grak até jih juga untuk kebaikan, nyan geuboh nan ilham. Ya, meunyoe cocok ngon seuru malaikat. Nyan ilham nan jih. Atau seruan syaitan. Cocok ngon seru ngon ihôi lé syaitan, maka yaitu was-was namanya. Nyan lam até geutanyoe. Ya, jadi lam até geutanyoe nyang pertama khatir. Kiban khatir, gerakan nyang timbul lam até teuh, ya, nyang geugrak lé Allah Taala mula-mula hana sabab teupeu pih. Nyan khatir nan. Óh lheueh nyan dalam até geutanyoe hawa. Kiban hawa, ya, gerakan até geutanyoe nyang cocok deungon tabiat geutanyoe. Nyan hawa nan jih. Dua macam gerakan tersebut, ya, apabila cocok lagée nyang geuhôi lé malaikat, nyan ilham nan jih. Meunyoe cocok lagée nyang jihôi lé syaitan, nyan was-was nan jih. Kamoe? Ya. Ya. Maka yang daripada Allah mulaannya, mula-mulanya, ada kalanya dengan kebaikan dan ada kalanya dengan kejahatan. Pakon? Karena coba Allah Taala akan dikau. Nyang Allah Taala grak geutanyoe dua ho grak. Geugrak até geutanyoe lé Allah Taala dua ho. Adakala geugrak até untuk buet gét. Adakala geugrak até untuk buet brok. Nyang geugrak lé Allah Taala até geutanyoe untuk buet brok, untuk geunak coba geutanyoe. Ék tapeutheun. Ha, lam até nyoe ka trok untuk brok. Ha, meunyoe trok lam até untuk gét, ha, nyan gohlom teuntée tabuet laju. Tapi nyoe lam até ka trok untuk keinginan kejahatan. Soe nyang grak nyan? Allah. Ya. Teuma keupeue geujak grak nyang brok lé Allah keu geutanyoe? Untuk geunak coba geutanyoe. Ya, geuuji lé Allah Taala geutanyoe. Kamoe? Ya, saleh, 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 saleh. Geugrak lé Allah Taala untuk nyang brok bak até ureuëng saleh nyan. Ha, keupeue geugrak nyang brok bak até ureuëng saleh nyan? Keunan uji di na saleh. Kamoe? Ya. Meunyoe lheueh lewat ujian, baru beutôi saleh. Meunyoe hana lewat ujian, ka ureuëng saleh, ureuëng salah berarti. Ya. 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 Ka. Dan daripada malaikat itu tiada ada ia melainkan dengan kebaikan. Ya, jadi nyang geuhôi lé malaikat, nyan hana ho laén. Malaikat tetap tugaih hôi kepada kebaikan. Ya. Dan yang dari setan itu ada kalanya dengan kejahatan karena kehendak menyesatkan akan ikau, atau dengan kebaikan karena, ya, melurungkan. Ya. Ya. Dan daripada hawa itu kejahatan. Ya. Dan terkadang ada ia kebaikan dan maksud daripadanya itu kejahatan jua. Ya. Jadi, dari peuet macam tukang hôi, nyang na hôi untuk kebaikan semata malaikat. Penggerak. Gerakan nyang na lam até geutanyoe nyan, gerak nyang geuseuru lé malaikat. Nyan nyang untuk kebaikan saja-saja nyan. Adapun dari Allah, nyang geugrak até geutanyoe lé Allah, ya, nyan dua ho cit geugrak. Adakala geugrak untuk gét, adakala geugrak untuk buet brok, untuk geucuba. Lé syaitan lagée nyan cit. Lé syaitan adakala igrak untuk nyang brok, untuk ipeusesat geutanyoe, adakala igrak untuk nyang gét, untuk ipeulurong geutanyoe. Ha, jadi peulurong nyan, ya, lé geutanyoe seolah-olah dalam nikmat yang besar yang terasakan. Ha, dalam ibadah jih nyoe, padahai kon. Ya, dalam maksiat. Ya, ya. Meunan cit nyang jigrak lé hawa. Igrak lé hawa lagée nyan cit. Adakala untuk kebaikan, adakala untuk kejahatan. Ya. Cuman óh watée troh heuet lam até geutanyoe, nyan. Soe tukang grak, nyan nyang peureulée. Apa? Soe tukang grak? Nyoe ka meuheuet that untuk beribadah, beukhusyuk, beunyoe, beujih. Nyan tuha tapunyueng-punyueng nyoe dari pat troh heuet nyoe. Oh, bak Iblih troh. Peue bak hawa nafsu trok, pat trok. Ya, kamoe. Iban? Dak teu'oh beda, tuha dan meurunoe ilée. Nyan dan meurunoe dak beda. Ya. Ya. Takalon teuk. Ya. Bermula, ya, pengenal akan khatir kebaikan daripada kejahatan itu, kau datangkan barang yang bergerak itu atas hukum syar'i. Maka jika muafakat ia akan jenisnya, maka yaitu khatir kebaikan. Dan jika tiada muafakat, maka yaitu khatir kejahatan. Nyan keutimbangan. Oh, watée troh heuet lam até geutanyoe. Ka troh heuet lam até geutanyoe. Untuk tateupeue peue gét, peue brok, mé bak huköm syarak, mé bak timbangan syarak. Mé bak huköm syariat. Nyang gambok. Ya, mé bak huköm syariat. Ya. Meunyoe oh watée troh bak huköm syariat nyan gét, berarti nyan gét. Meunyoe troh bak huköm syariat nyan hana gét, berarti hana gét. Nyan nyang pertama ilée. Nyang pertama cara teupeue keunan uku. Kamoe? Ya. Cuma meunyoe lé geutanyoe meuhuköm syarak pih hana tapeureulée lé, ho nak mé teuma. Ya. Ka, nyan meunyoe takalon, nyoe takalon nyoe ka meuheuet pulan, ci mé bak huköm syarak, na lam syariat. Nyoe ka meuheuet pulan, ci mé bak huköm syarak, na lam syariat nyan. Ya, meunyoe na nyan gét, nyoe hana, hana gét. Ya, keunan mé. Dan jika tiada bak syarak pih hana tuho mé, ya, maka, dan jika tiada nyata dengan ini, han jelas, maka jika ada ia perbuatan yang mengikut akan ureuëng-ureuëng yang saleh, maka yaitu baik. Dan jika tiada demikian, yaitu jahat. Ya, ban. Nyoe meunyoe hana tatuho mé bak huköm syarak. Ya. Bak huköm syarak hana tatuho mé ata nyan. Ya. Nyan takalon. Buet nyang isah lé até geutanyoe nyan, peue nyoe taikuti ulama-ulama nyang saleh? Meunyoe nyoe taikuti ulama-ulama nyang saleh, nyan gét. Tapi meunyoe kon taikuti ulama-ulama nyang saleh, nyan hana gét. Ya, takalon teuk, nyoe jejak Abu Yazid Bastami, nyoe jejak, pokoknya ulama-ulama sufi lah. Ha, nyan jeuet. Ya. Ya. Dan jika tiada dengan ini, ata nyan pun hana. Dan jika ada ia setengah daripada yang engkau benci daripadanya pada tabiat, bukan karena takut, maka khatir itu baik. Dan jika tiada demikian, maka khatir itu jahat. Nyoe bak huköm syarak hana pat tamé. Ikot ulama saleh hana, tapi lam até geutanyoe ka igerak untuk ata nyan. Nyan takalon. Meunyoe lé tuboh geutanyoe, lé tuboh geutanyoe na beungéh keu ata nyan, lé tabiat geutanyoe na beungéh keu ata nyan. Meunyoe lé tabiat geutanyoe seucara manusia beungéh keu ata nyan, nyan tanda gét. Ha, karena nyan ka ibeungéh lé nafsu. Meunyoe lé tabiat geutanyoe manusia hana ibeungéh keu ata nyan, nyan tanda brok. Ya, kamoe. Ya, baca. Contohnya gimana? Ya, Pak? Contohnya gimana? Contohnya, meusti na ibadat nyang tanak peubuet. Ya, na saboh ibadat nyang tanak peubuet. Nyang dalam agama hana geupeugah na ata nyan. Hana teupeue na biléh geutanyoe ata nyan. Nyan takalon ibadat nyang tanyoe peubuet nyan na cocok deungon buet ulama-ulama saleh. Oh, meunyoe cocok, nyan gét berarti. Meunyoe hana cocok, hana gét. Berarti ya isah lé até dia untuk buat, ya, hana gét, ya. Ha. Oleh nyan, meunyoe takalon taikot ulama-ulama nyang saleh, pun hana pat taikot. Ha, nyan takalon lé geutanyoe. Meunyoe seucara tabiat tuboh geutanyoe na galak deungon ata nyan. Meunyoe hana galak, nyan tanda gét. Meunyoe galak, nyan tanda brok. Ya, kamoe. Nyan, pat. Nyoe berarti kan lintasan nyang na lam hati geutanyoe, nyang teurbit nyang na lam hati geutanyoe. Meuheuet até geutanyoe untuk pulan. Ya, nyoe lagée pulan keu ibadat, nyoe lagée pulen keu ibadat. Atau nyoe lagée pulan keu keureuja, lagée pulen keu keureuja. Nyan tuha takalon lam syariat na. Dalam jeunèh buet nyang demikian na, na, nyan göt. Meunyo hana, meunyo han teurumpok lam syariat kalon, nyan buet nyang heuet geutanyoe na cocok deungon buet ulama nyang saleh? Meunyo cocok göt. Oh, nyan pih han teurumpok, nyan takalon bak tabiat geutanyoe. Bak tabiat geutanyoe manusia, meunyo lagèe nyan buet seucara tabiat geutanyoe, galak teuh. Ha, meunyo seucara tabiat geutanyoe hana galak, nyan göt. Meunyo seucara tabiat geutanyoe galak, nyan hana göt. Ya, kan? Ya. Ka. Ka. Kemudian, jika ada goresan kejahatan itu keras lagi tetap ia atas satu-satu hal, maka khatir itu daripada Allah Taala atau daripada hawa. Nyan dua peue. Meunyo teukeudi lé geutanyoe meuheuet lam até untuk peubuet buet brok. Ada dum ék ipeugah lé gob han tadeungoe, han deungoe tut lé. Apa? Ada dum ék ipeugah lé gob han tadeungoe tut lé. Tanyoe nyang brok jih tajak. Nyan beutateupeue nyan dari Allah geugrak nyan, atau dari hawa geutanyoe. Keupeue nyan geucuba teuh. Keuneuk kalon lewat peue hana. Ya, kan? Nyan meunyo kuat. Nyan tanda. Tanda gerakan dari Allah Taala kuat. Han leumoh. Ya, ada dum ék tapeugah barang peue han leumoh. Ya, lé ureueng nyan ka teukat nyang han leumoh. Ha, nyan tanda gerakan dari Allah atau dari hawa. Ya. Ya kan? Atau tiada tetap, maka yaitu daripada syaitan. Ya, atau na heuet keujahatan, dan meunyo ta-istighfar, istighfar ka gadôh. Enteuk troh lé lom. Istighfar, istighfar gadôh, nyan tanda syaitan nyan. Meunyo dari Allah Taala, barang kapeue tapeugah gadôh. Ya, barang kapeue tapeugah gadôh. Ya, kan? Nyan tanda. Ya, meunan cit dari hawa. Tapi meunyo dari syaitan, ya, tanyoe ka mirah teuh, ka hu teuh. Ya, watèe peudap-peudap lé ureueng, peugah-peugah lé ureueng, ka gadôh. Ya, ka seungab. Ya, nyan dari syaitan. Ya, jadi meunyo dari Allah Taala, nyoe han. Ya, dan ipeugah lé ureueng pih mantong lagèe soe cit. Nah, cuma beutateupeue, beutasadari geutanyoe lé geutanyoe nyang bahwa nyan geucuba lé Allah Taala di ateueh geutanyoe. Ya. Ka. Atau ada ia khatir itu kemudian daripada dosa. Óh lheueh tabuet dosa, ka meunyeusal lam até teuh. Ka na goresan lam até teuh. Maka yaitu dari Allah. Nyan Allah Taala nyang geurak keunoe. Atau ada ia khatir yang tiada tetap itu mula-mulaannya. Ya, hana tetap. Ha, wéng wot. Maka yaitu daripada syaitan. Sang-sang tapeubuet, sang-sang bèk. Atau leumah ia dengan zikir Allah Taala, maka yaitu daripada syaitan pula cit. Atau ada ia tiadalah dengan zikir Allah. Ya, maka khatir itu daripada nafsu, leumah keudroe jih. Kon ngon zikir Allah Taala. Ya, leumah keudroe ngon teumakot teuh. Ya. Dan jika ada khatir kebaikan itu kuat lagi keras, ya, atau ia kemudian daripada meusungguh-sungguh dan taat, ya, ya, daripadamu, ya, ha, apa ya? Usul. Ya. Ha, ya. Ha, daripada taat daripadamu. Ya. Ya. Dan jika ada khatir kebaikan itu kuat lagi keras, atau ia kemudian daripada ijtihad dan taat daripadamu. Ha, pokok, ya, dan pada segala amal yang batin, maka yaitu daripada Allah Taala. Ya, bancara. Ya, kan? Jadi, meunyoe troh bak geutanyoe goresan untuk peubuet taat dan kong, kong, ya, han leumoh, ya, kan? Teutap lé geutanyoe untuk nyan. Ya, ia ataupun, ya, troh bak geutanyoe ata nyan, óh watèe lheueh geutanyoe tameusunggoh-sunggoh. Ya, Dan tataat, ya, bak agama, bak meunyoe usul nyoe bak tauhid. Ha, dan bak segala amal nyang baten. Nyan meunyoe lagée nyan cara troh goresan lam até, nyan beutateupeue dari Allah Taala. Dan jika tiada demikian, maka yaitu dari malaikat. Meunyoe kon lagée nyan troh malaikat nyang trok keu gét. Dan jika kau dapat akan hatimu pada perbuatan barang yang pada khatir kebaikan itu, serta gemarmu tiada serta takut, dan serta segera-segera tiada beserta perlahan-lahan, dan serta sentausa tiada serta takut, dan serta jahé akan akibat tiada serta kau ketahui akan akibat, maka yang demikian itu daripada syaitan, naudzubillahi minha. Nyan, ya kan? Troh lam até geutanyoe untuk peubuet taat. Ya, ka troh lam até untuk peubuet taat. Ya. Ya kan? Ya. Serta galak that. Ya, galak that-that geutanyoe nyan. Ya, galak that. Serta hana rasa teumakot inan bacut pih. Dan serta beubagah-bagah. Beubagah-bagah aju. Ya, hana lambat-lambat. Dan serta lé geutanyoe sentausa, maknanya aman geutanyoe. Seolah-olah geutanyoe han keunong lé nuraka. Ya, na peue lé kapré nuraka. Serta hana takot, hana yo tu. Dan serta jahé akan akibat. Ujong hana tateupeue. Ujong daripada amalan nyan putra, hana tateupeue. Ya, tiada kau ketahui akan ujungnya akibatnya. Nyan meunyoe trok bak geutanyoe khatir untuk taat yang demikian, nyan beutateupeue daripada syaitan. Naudzubillahi minha. Geutanyoe meulindong daripadanya syaitan, daripadanya taat yang dari syaitan tersebut. Nyan ya. Peureulée tateupeue, nyoe watée tabuet ujong putra. Ya, sabab kon peureulée ibadat mantong lé geutanyoe. Peureulée ujong daripada ibadat geutanyoe. Meunyoe tateukeudi peureulée kepada ibadat mantong, hana peureulée kepada ujong ibadat, sama dengan ibadat geutanyoe sia-sia cit. Hana pahala. Ya. Ya. Ada ureuëng pula tanaman, kan peureulée pula tanaman mantong-mantong. Ya, sehingga meunyoe ureuëng pula tanaman, beugeuteupeue ujong akibat daripada geupula tanaman nyan. Nyoe meunyoe nyoe bijéh kupula, nyoe akibat han boh. Pakon, ka geuteupeue nyan bijéh sawét agam, bék geupula. Ha, lé geutanyoe ka meunan, ka tateupeue nyan bijéh sawét agam, tapula laju. Ha, watée ujong han boh. Ha, meunan cit dalam beribadah. Dalam ibadah, kaisah untuk ibadat, punyum-punyum, putra. Oh, galak that ilôn meunyoe lagée nyan, galak that, cocok that, mangat that. Ha, nyan meunyoe mangat that, berarti ka nafsu ikeue. Berarti ibadat geutanyoe karena nafsu, bukan karena Allah Taala, karena nafsu tu. Oleh nyan hana merasa teumakot dalam ibadat geutanyoe dan aman, seolah-olah meunyoe ka tan ibadat nyan cit ka glah. Azeub kubu ka hana lé, entah. Ya, kan? Nuraka ka han tamong lé, ka keu gob nuraka geutanyoe kon. Nyan meunyoe ka na dalam anggapan geutanyoe demikian, nyan keu geutanyoe asoe nuraka. Udah anggap gob asoe nuraka lé geutanyoe, pun nuraka geutanyoe. Ya, kan? Nyan dari syaitan terus. Ya. Ya. Atau engkau perbuat akan lawan yang demikian itu, maka yaitu daripada malaikat. Ya, meunyoe na ibadat yang demikian, bék tabuet ju. Ha, bah, ina ka jak ka. Nyan dari malaikat berarti. Apa? Nyang keujeuet, hana seulamanya lé geutanyoe. Oh, ban ka taat, ha, nyoe ka memang Allah Taala. Hana seulamanya. Kadang cit taat geutanyoe taat syaitan. Ya. Man cara taturi kiban, kiban taat geutanyoe sesuai dengan nafsu geutanyoe. Kiban watée taat geutanyoe, geutanyoe merasa aman sang-sang hana roh lé lam nuraka. Ya, kiban watée taat geutanyoe. Ha, peue sang-sang gob jika hana yum lé. Ya, nyan meunyoe lagée nyan taat geutanyoe, nyan taat daripada syaitan. Ya, kamoe. Ya. Ya, baca. Ka. Hadis. Bermula segera-segera itu daripada syaitan, melainkan pada lima perkara. Buet bagah-bagah nyan syaitan yue. Nabi peugah, kecuali limong macam nyang meubagah-bagah. Ha, bagah-bagah aju, bagah-bagah aju. Nyan syaitan yue. Ha, kecuali limong macam nyang kon syaitan yue. Ya. Pertama, ya, dikawinkan perempuan. Ha, nyang mantong gadih apabila ka troh umu. Aneuk inong, ya, apabila ka troh umu, nyan peukawen laju. Apa? Kawin laju. Pakon? Ya. Karena Allah Taala nyang leubeh teupeu. Ya, lé geutanyoe han tateupeue, Allah Taala nyang leubeh teupeu. Tapi óh watée meunyoe tatem kaji lé geutanyoe tateupeue cit. Ya, kan? Aneuk miet, ya, masa ubit dan 'et umu 15 thon nyan ék geujaga lé ma, ék geujaga lé ayah. Nyan ék. Ma ék jaga aneuk nyan, ayah ék jaga aneuk nyan. Tapi aneuk miet watée ka rayeuk, meunyoe aneuk agam, meunyoe ék jaga, peurumoh tukang jaga. Nyan ayah hana peue jaga lé, han ék lé. Meunyoe aneuk inong, lakoe nyang ék jaga. Nyan bak ayah hana peue jaga lé, han ék lé. Amoh. Meunyoe aneuk agam, nyang na yo keu peurumoh. Meunyoe aneuk inong, nyang na yo keu lakoe jih. Maka geupeukawen. Ya. Meunyoe ka umu ka balek nyan, nyan ka ayah nyang na yo lé. Dan ayah han ék jaga lé. Han ék jaga lé. Amoh, han ék jaga lé lé ayah. Ya, ka abéh masa geujaga lé ayah, han ék lé. Maka meupinah ureuëng jaga. Meunyoe aneuk inong lakoe tukang jaga, meunyoe aneuk agam peurumoh tukang jaga. Amoh? Ya, maka geupeukawen ureuëng. Ya, meuhan peudeh jeuneuh nyang. Ya, han ék jaga lé geutanyoe. Aneuk geutanyoe watée ka rayeuk han ék tajaga lé geutanyoe. Soe tukang jaga, lakoe baru ék. Nyan inong. Meunan cit aneuk agam. Ya, meuka rayeuk han ék tajaga lé geutanyoe. Soe tukang jaga, peurumoh hai. Nyan ék jaga. Ya, maka ureuëng geupeukawen. Ya, kan? Ya. Nyoe bukon, eh? Ka nyang lôn peugah nyoe bukon? Ha. Kiban? Kan tanyoe meunoe bak sawa ayah ai. Hana, meunyoe lé geutanyoe peurintah agama bak masa jih umu 7 thon, sampai 10 thon, dari 10 thon hingga 15 thon na tapeubuet peurintah agama lagée peurintah, gadôh tanggung jaweueb geutanyoe. Abéh. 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 Tapi beuna tapeubuet peurintah agama. Jadi sehingga aneuk geutanyoe watée troh umu 15 thon, jih harta hana jibeuh-beuh lé, han digunakan harta jih bak nyang hana bermanfaat, dan dalam agama jih ka teutap dalam beribadat. Kenapa kon? Karena 8 thon masa tadidik masalah agama bak jih. Ka lheueh na tanya bak jih, ka geukheun Salahuddin wal Mal, cok peukawen. Lheueh nyan jeuet takheun, nyoe aneuk, 'et noe kheueh tanggong jaweueb lôn ngon gata. Leupah daripada nyoe, apabila gata tamaksiet, tanggong jaweueb droe, nyan jeuet takheun. Tapi meunyoe buet agama hana teubuet lé, nyan jeuet kheun na. Ya, kan? Maka ka lheueh gata mandum leupah. Ya, nyan peukawen aneuk dara bagah-bagah aju. Ya, tapi meunan linto. Ya. Meunyoe hana linto pagi, meunyoe takalon na ureuëng-ureuëng saleh, tapeudaba-peudaba. Oh. Ya. Lé Nabi Syu'aib, watée troh Nabi Musa keudeh geujak u nanggroe Madian bak nanggroe Nabi Syu'aib geuplueng bak Fir'aun. Ya. Pakon lé Nabi Musa geuplueng u nanggroe Madian? Karena lé awak Fir'aun masa nyan nyang yo jih keu ureuëng nanggroe Madian. Karena ureuëng nanggroe Madian nyan hebat-hebat. Yo, hai jih barang. Sehingga Nabi Musa geuplueng u nanggroe Madian keudeh. Ya. Watée troh keudeh u nanggroe Madian, watée ka lheueh meurumpok ngon Nabi Syu'aib, geukalon lé Nabi Syu'aib Nabi Musa saleh that. Tinggai geupeugah laju lé Nabi Syu'aib, "Musa, lôn, lôn na peukawen gata ngon salah saboh aneuk lôn, ngon soe tatem?" Na dua boh aneuk dara Nabi Syu'aib. Ha, maka geupeukawenlah Nabi Musa lé Nabi Syu'aib ngon Safura, aneuk Nabi Syu'aib. Maka lé Nabi Musa keu Nabi Syu'aib nyan ayah tuan geuh. Ya, sabab peurumoh Nabi Musa, peue na peurumoh nyang laén nyoe hana tateupeue, tapi dalam sejarah, ha, nyang peurumoh Nabi Musa nyang phon, ha, nyoe keuh aneuk Nabi Syu'aib, yaitu Sapura. Ya, ka boh? Ya. Ka. Nyang keuh, ban geukalon saleh geupakat meukawen laju. Ha, ya kan? Nya, meunyoe lé geutanyoe ban takalon ié moto, ka meukawen laju. Na cit. Ka. Kedua, membayar utang apabila wajib ia. Utang begitu ka wajéb bayeue, bayeue ju, meunan ngon bayeue. Nyoe talakée meuutang péng sibuleuen. Uroe nyoe troh sibuleuen. Troh bak detik ka janji bayeue. Nyan meunyoe na péng wajéb bayeue. Hana tabayeue bak detik nyan. Ya. Seudangkan lé geutanyoe na péng ngon bayeue hana tabayeue, nyan ukeue nyan geutanyoe ka geutuléh lé Allah Taala zalim. Apa? Nyan geutuléh, si pulan zalim karena tidak membayar utang. Si pulan zalim karena tidak membayar utang. Si pulan zalim karena tidak membayar utang. Di uroe akhirat troh ureuëng nyan jak tuntut hak bak geutanyoe. Ya. Nyang teuminet-teuminet jeuet tuléh. Woe keu zalim. Teulat bayeue. Keu hana bayeue. Ha, teulat bayeue. Troh janji uroe nyoe. Hana bayeue uroe nyoe. Ha, singoh nyan ka lheueh geutuléh zalim geutanyoe. Apabila na ngon bayeue. Ya. Oh. Ya. Nyan jeuet treb. Kan peureulée mat péng, peureulée mat péng lom. Peureulée, padahai utang gob na ngon tabayeue, tapi peureulée mat, peureulée sak péng lam kantong droe. Nyan peureulée, nyan beutôi lam nyan droe keudroe nyan. Nyan péng lam kantong geutanyoe jiteunak geutanyoe. Ya, bak geutanyoe geutuléh zalim lé Allah Taala, geutuléh zalim, zalim, zalim. Ya. Ya. Ketiga, menanamkan mayit apabila telah sebutlah matinya. Ureuëng meunyoe ka meuninggai tanom bak bagah. Pakon tatanom bak bagah? Dua peue. Nyang peurtama, meunyoe teukeudi ureuëng nyan gét, supaya bagah tapeuduek bak teumpat nyang gét. Ha, pakon tatanom manyét bak bagah? Dua peue. Meunyoe ureuëng nyan gét, ngon bagah tamé bak teumpat nyang gét. Meunyoe ureuëng nyan brok, bék hék geutanyoe, adoh, dia usong-usong nyan. Ha, apa? Hék geutanyoe mantong teuka uroe, kudok tajak laén keudroe nyoe teuka uroe dan tapreh inan. Ha. Nyang dua peue. Ya. Ka. Keempat, memuliakan jamu apabila datang ia kepadamu. Trok jamé. Ya, trok jamé segera peumulia jamé. Peumulia jamé bi makanan peue nyang na laju. Bék watée karab indak woe jamé, baru peugah bék lé neuwoe, kok peuduek bu lé. Ya, ya. Karab na woe, baru bék ma bék lé neuwoe, karab peuduek bu lé. Ya. Ya, hana jih. Ban begitu trok jamé, cok ju piana. Peumulia jamé. Ya. Saboh am tapajoh makanan ngon jamé, peuampon dosa lé Allah Taala, kan? Ya. Ya. Kelima, taubat daripada dosa apabila berdosa. Ya. Ya. Kelima, taubat daripada dosa apabila ka meudosa. Adak pih dosa ubit. Ya, kan? Ya. Nyan keuh nyang laén bék bagah-bagah. Ya, cuman lé geutanyoe ka meunan. Lé geutanyoe nyang geuyue bagah tapeutreb. Ya, nyan lagée contoh bak ureuëng meuninggai. Aduh, dah geusek nyan keudroe teuh. Alai peue dah geusek, oh. Ya, ya. Padahai bagah geuyue kan. Prak pruet ju. Ya. Enteuk, oh, watée lheueh tatanom ureuëng nyan, peue tra tanak peugét nyoe, tapeugét. Ya. Lalu tamayeuem. Ya. Maknanya nyang ladôm, ya, wasiet nyoe boh kafarah beudike nyang meunyoe lôn nyan hana peutrok wasiet nyan. Ha, peutrok wasiet nyang kon-kon. Geuwasiet nyang maté-maté lôn beugaboh kafarah, ikei jenazah sabe dak beutrok geuh nyan. Awas nyang kon-kon. Kamoe. Ya. Nyan meunyoe lagèe nyan wasiet, saban lagèe wasiet jih. Nyoe nyang maté-maté lôn lam dapu geutanyoe, lam hanjong geutanyoe, bah inan geutanyoe lam hanjong di jak di dapu, keudeh damé keudeh. Ha, ya. Hana peureulèe wasiet nyang demikian. Ha. Peureulèe nyoe beutulak kafarah di hadapan jenazah jih nyoe. Beuputra nyan nyang tulak di hadapan jenazah putra. Na keuh? Ha. Nam nyang lagèe nyan wasiet abaikan nyoe mantong. Mé keudeh u jrat, tulak kafarah likot nyoe. Bah inan keudeh. Ha, ya. Abah tanyoe, hai wasiet na nyang tapeutrok, na nyang kon-kon keu wasiet keupeue. Ya. Ya, mak. Ha, kan nyan meunyoe ka lam dapu, hana peue. Ai meunyoe lam lampu droe geujeuet, lam dapu geutanom kan. Ha. Lheueh nyan, ha, meunyoe geuwasiet, geuyue peuleueh ureueng-ureueng seumayang janazah, jeuet, ya, eu ju. Ya, eu ju bagah. Nyan ban geuwasiet beutulak kafarah dikeue manyét putra mah. Hana nyan. Ya, iban cit, óh lheueh ka lheueh taseumayang janazah. Ya, ya. Jadi, meunyoe seubeuna droe jih, seubeuna droe nyoe. Nyoe nyang geuyue lam agama. Mai tanyoe syahid tapubuet buet agama karena taanggap hana meu'oh. Ya, hana mangat, hana meu'oh. Nyang seubeuna droe nyang geuyue buet agama, "Assalamualaikum warahmatullah." Saleuem lé Teungku Imum. "Assalamualaikum warahmatullah." Cok janazah mé ju. Ureueng nyang mé, ya, cok mé. Meunyoe na ureueng nyang masbuk teungoh geuseumayang, ureueng nyang troh dudoe teungoh seumayang, seumayang ju. Peuleueh ju, ya, mé ju. Nyan nyang geuyue. Ureueng mé janazah beukasiap. Ya, "Assalamualaikum warahmatullah," salam cok mé ju. Cok mé ju uruk deh. Ya. Óh lheueh nyan teutap jak keu lima dua uruk tanom ini. Ya. Meunyoe peureulèe meudoa, ya, lheueh tanom meudoa teuk. Ya, lheueh tanom meudoa teuk. Ya. Nyan simalam beungoh aja tameudoa. Na upu nyan. Ya, kamoe. Nyan nyang geuyue. Tapi tanyoe meunyoe lagèe nyan hai tabuet. Ya. Bukan hai tabuet. Ya. Karena tabiat geutanyoe han cocok bunoe. Meunyoe tabiat tuboh tanyoe hai theun meunan. Ya, hai theun lé geutanyoe. Ya, beutautie-utie lé nan keudroe dilée. Ya, nyan ya hai theun lé tuboh. Ya. Óh lheueh nyan woe dari kubu. Ya. Meusapat ubena waréh mandum, aneuk jih nyoe peutupat utang laju, utang ayah nyan. Supaya bèk geutheun roh, bèk geutheun nyawöng, bèk geutheun roh. Peutupat ju, padahai na utang. Oh, i pulan na utang, i pulan na utang. Pulo peue nyang jeuet ju, pulo ju. Pulo ju. Bayeue utang. Óh lheueh nyan putra na geuwasiet lom. Peutumbôh ju. Ka abéh lheueh tabayeue utang, ka abéh lheueh tapeutumbôh wasiet, putra na tinggai, bagi ju, ueuk ju. Óh lheueh taweuek, nyan baru, nyoe harta gata, nyoe harta gata, nyoe harta gata, nyoe harta gata. Ka abéh mupo mandum nyan. Soe nyang ikhlas meuseudeukah keu ayah, silahkan meuseudeukah, meunyo hana ikhlas, cok ju. Bak bagi nyan payah. Kiban? Bak bagi nyan payah. Ya. Kan nyan keuh karena hana tapeulaku. Keuh, bah hana meu'oh, hana mangat. Ya, hana meu'oh ngon hana mangat. Ya. Ya. Hana mangat, hana meu'oh. Ya. Jadi, óh watèe ka demikian, ya, ada tateukeudi tana khauri, nyoe khauri. Oi, lôn ikhlas ku that-that ku khauri, pulan, nyan ikhlas lillahi ta'ala, hana lil pulan. Khauri. Oi, lôn pulen. Pulen, khauri. Nyoe nyang na lé geutanyoe kan tameuria-ria sagai. Ya, meuria-ria. Tinggai peugah lom nyoe hana rasi leumo han paih. Pakon, lé ureueng gampông leumo hana rasi. Ya. Ma lé rasi leumo, leumo habéh pahala tan. Putra teuma. Leumo habéh pahala tan. Nah, geujeuet peucocok ilée deungon buet agama baru dan ibadat. Cocok ilée. Nah. Cocok ilée deungon buet agama baru tapeubuet. Ya. Tapi keudeh timbul ria, dudoe bék phon kon. Bék phon kon. Ya, nyan nyang geuyue lé agama. Malée geutanyoe hai tapeubuet meunan. Ya. Até geutanyoe han cocok meunan. Ya. Padahai, meunyoe lagée nyan hana dawa tabi lé. Udawa teuma utang ka lheueh selesai. Peue nyang na utang Allah jakeu-jakeu boh mandum, haji-haji badal mandum. Ha. Oh, meunyoe teukeudi kabeh nyan hana tinggai harta. Maka hana tapulée, tobat ju. Hana tinggai sapeue piléh. Lé aneuk pih hana icok, beudôh jak keudroe nyang minta maséng-maséng. Ya, ya. Oh, meunyoe teukeudi kana, icok. Ya, maka nyang teumaloe that. Nyang teumaloe that lé geutanyoe lam gampông. Ya. Lheueh maté ureuëng peugah nyoe harta droe geuh. Pane jih meunan-meunan ngon harta droe. Nyang teumaloe that. Apa? Nyang teumaloe that. Ha. Nyoe harta droe geuh, han jeuet meunan-meunan nyoe. Masa udeb droe hék geumita. Harta gobnyan, ét mantong na nafah geuh. Abéh nafah keu lé harta gobnyan. Peue harta droe? Meupinah langsong jaroe aju keu gob. Langsong ju meupinah, geupinah lé agama aju. Lé agama geupinah jaroe aju. Ka keu lé ata gata nyoe, nyoe ata pulan, ata pulen, ata pulen aju. Santeut geupinah. Hana lé ata droe. Maka bak kheun harta droe keuh nyan jih na hana bagi, sabab harta droe han jeuet bagi. Ya, nyan nyang cukôp seumaloe. Nyan ngon gara-gara nyan reuloh ubena huköm agama. Kamoe? Ya. Reuloh ubena. Ya. Dan nyoe salah saboh daripada ileumèe nyang paleng awai geucabut lé Allah Taala, ileumèe peura'i. Ya, nyan paleng awai pinah. Nah, cara geupinah ileumèe peura'i dua cara. Nyang peurtama geupeumaté ureuëng-ureuëng nyang jeuet, nyang keudua geupeubeuet ureuëng laén meurunoe. Nyang keulhèe hana item pakék dalam masyarakat. Ka kan? Ya. Pakon geupeureuloh ileumèe, geupeugadôh ileumèe peura'i? Karena nyan punca gabuek. Ya, nyan punca gabuek. Ya, uram gabuek inan. Nyan bak laén han gabuek. Nah, meunyoe ureuëng hana seumayang han gabuek. Ureuëng hana puasa han gabuek. Ya, nyang ginan punca gabuek. Ya, maka meugeukheun lé Nabi, ileumèe peura'i siteungoh daripada ileumèe agama. Ileumèe agama geubagi dua. Siteungoh daripada ileumèe agama adalah ileumèe peura'i. Pakon? Karena ileumèe peura'i meusangkot deungon maté. Ya, siteungoh teuk ileumèe meusangkot deungon udeb. Maka jih sidroe siteungoh ileumèe. Ya. Ingat, nyoe rata daerah. Rata daerah dan rata teumpat geutanyoe di Aceh lagèe nyan. Nyang cukôp teumaloe nyang ka talôn peugah bunoe. Ya, nyoe harta droe geuh nyoe. Han jeuet meunan-meunan harta droe geuh. Ya, nyoe na kaméng, nyoe kaméng droe geuh, bah takeureubeuen keu droe geuh. Han jeuet. Teukeudroe keudroe na aneuk, bak bubui kadang ha aneuk miet nyan. Meunyoe keunan keureubeuen, masa udeb, udeb geusie. Watèe udeb, udeb pula lawa geuh. Han jeuet. Pulom na aneuk ubit-ubit, meusti deungon jeuet tacok. Meunyoe gohlom tabagi. Nyoe maté sidroe ureuëng na aneuk maté yatim-yatim, meusti deungon jeuet cok harta nyang keubah nyan. Meunyoe gohlom tabagi. Ha, nyang jeuet sagai pakék untuk biaya kueh uruek, biaya seumayang, biaya seumanoe, biaya gaphan, biaya gulam geudeh bak kubu. Nyan nyang jeuet pakék. Nyan memang hana soe theun ata nyan, hak manyét. Nyang laén meusineuk hana pakék. Meunyoe gohlom tabagi. Óh lheueh tabagi, ya, ka meuri nyoe ata aneuk nyang yatim, nyoe ata aneuk hana yatim, nyoe ata peurumoh, nyoe ata pulan, ka abéh meuri mandum, nyan baru. Nyang ata aneuk yatim bèk cukai-cukai, bah inan keudeh, rayeuk droe meukhauri singoh. Nyang ata geutanyoe meunyoe ata meukhauri, bah abéh beujeuet. Ya. Ya, lôn sayang that keu ureueng chik, bah kukhauri, ubena harta nyang kubah kukhauri mandum, nyan pih. Ya, kamoe tanyoe han meunan. Ya. Ya. Nyang keujeuet, ya. Lam agama, pajoh harta aneuk yatim nyan desya rayeuk. Desya rayeuk lam agama. Cuma soe nyang pajoh harta aneuk yatim nyan? Meunyoe salah-salah, ya, bak geukeulola ma tukang pajoh. Ma droe. Ya, kamoe. Meunyoe salah-salah, kai ma tukang pajoh. Nyang keujeuet, meunyoe geutanyoe meuninggai, ya, nyan na aneuk yatim, na harta, peumulai, peumulai ju, bagi ju. Ci bagi ju, ci bagi ju. Nyang ata aneuk lôn teuh. Nyang ata lôn teuh. Ya. Sehingga lé geutanyoe meunyoe seb ata droe teuh, ya, han jeuet cok ata jih. Meunyoe han seb ata droe teuh karena geutanyoe hana peue pajoh deungon takelola harta jih, maka jeuetlah tacok lé geutanyoe keudar untuk tapajoh. Nyan han jeuet. Ya. Nyoe ka lé geutanyoe, karena harta meusapat-sapat nyan, meupoya-poya di lé geutanyoe harta aneuk yatim. Ya. Hana meucé gob. Ya. Nyan tuah bak hati-hati. Nyan. Ya, ya. Itu ada berapa lagi? Nyan lagèe apa nyan cit? Nyan hai patéh, hai patéh. Ya, punca ureueng buah peunoh hai patéh. Ileumèe nyang bagaih geupeugah. Ya, dan dalam bab peura'i nyan, ha, dalam bab peura'i, watèe lôn peugah, lôn bak ureueng teukeujot-keujot idum. Karena pakon? Karena dalam bab peura'i meunyoe bagi gampông-gampông hana mo saoh nyan, ureueng meujok harta gob keu gob. Kadang jih hana hak meuteumé harta, ka geuanggap meuteumé. Ha, nyan bab peura'i, bab wali nikah cukup rawan nyan. Ha, gampông-gampông cukup rawan nyan. Ha. Sabab hana teuanggap meuteumé lé geutanyoe. Nyang jinoe meunoe maksud kupeugah. Meuninggai sidroe ureueng, sidroe ureueng inong. Geukeubah lakoe geuh. Sidroe. Geukeubah kak geuh nyang saboh ma saboh ayah, sidroe. Geukeubah abang geuh nyang saboh ayah, sidroe. Nyoe soe wali? Abang, abang saboh ayah wali kan? Ya, sabab nyoe pat lakoe, nyoe pat kak geuh inong, saboh ma saboh ayah, nyoe pat wali. Nyoe meunyoe dalam bab peura'i, soe nyang han meuteumé harta, nyan keu wali nyoe nyang han meuteumé harta. Meunyoe keujadian lam gampông nyang keuparang iblih kak. Lôn wali masa han meuteumé harta. Meunyoe keujadian peura'i, nyoe keuh nyoe nyang han meuteumé harta pakon? Karena lakoe apabila hana aneuk, beurhak geucok warisan bak ureueng maté siteungoh, seuperdua. Dua jeuem-jeuem kawin tu. Kalon janda-janda nyang ka tuha, nyang ka bungkôk, ya, nyang kira-kira le keudè-keudè geuh, le 16 kawin dua jeuem tu. Ya, le dah akan nikah ngon tanyoe dua jeuem, meuninggai geuh. Nyan meunyoe na 10 boh pintoe keudè, tanyoe limong boh ju. Tapi ijok lé wali nyan. Ha, hai ijok kan? Ha, hai ijok keu lampah ata gob. Ha, nyan limong boh pintoe, peue ata icok bak ma, peue ata icok bak nèk, teutap limong boh pintoe ata hak lakoe. Wajéb jeuem tu. Ha, ya. Hai sikarat sakratul maut dan ka nikah. Ya. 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 Ha, oleh meunyoe lagèe keujadian nyoe, lé lakoe ka sideungoe harta. Lé kak geuh karena gobnyan inong sidroe. Gobnyan sideungoe. Lé nyoe hai peunasabah sinyoe karena han tantu derajat. Nyoe berhubungan nama na ayah. Nyoe jih ayah mantong. Jadi meutuah teuhi gobnyan. Ha, nyoe meunyoe keujadian lam gampông, meunyoe troh teungku ya peura'i nyan ka ileumèe barô. Ha, barô geuteupeue gobnyan. Ha, kan? Oleh nyan saboh teuk. Sidroe ureueng na keubah kak geuh saboh ma. Ayah geuh laén saboh ma. Oleh nyan na geukeubah abang geuh saboh ayah. Saboh ma saboh yah jeuet tapeugah. Nyoe inoe na abang saboh ma saboh yah. Inoe na kak saboh ma. Maté gobnyan sit le harta. Nyan meunyoe seucara di gampông na tajok nyan harta warisan keu kak saboh ma. Na jok? Hana kan? Hana jok. Dan lé gobnyan sendiri hana geuanggap gobnyan lôn peue lah hubungan ngon ma sagai lôn. Ipai jih abang saboh ma saboh yah. Tapi secara hukum, lé abang saboh ma saboh yah hai keupada ya kak saboh ma. Saudara ma hai keupada. Peue kak peue agam. Maka saudara saboh ma dua macam cara icok. Meunyoe sidroe icok seupeureunam, meunyoe na dua hingga seterusnya seupeurlhèe. Nyan hak. Ya, hai pada kan? Bahkan, ya, apabila kejadian nyoe na abang saboh ma saboh yah, nyoe na abang saboh ayah, nyoe na kak saboh ma, nyoe nyang meurumpok nyoe nyang agam nyoe. Ya. Nyan kan han meuteumé dalam gampông ileumèe peura'i nyang demikian. Karena lé geutanyoe, tapeucocok lagée logika geutanyoe. Ya. Bak nikah lagée nyan cit. Sidroe ureuëng na apa geuh, abua geuh. Na aneuk keumuen geuh, aneuk abang geuh. Gobnyan keuneuk meukawen. Nyan di gampông soe neujak, neujak nyoe pat nyoe, geulantoe ayah jih. Apa lah jih keu wali kan? Nyan di gampông. Nyoe meusé jinoe meunoe. Sidroe ureuëng na adoe ayah geuh atau abang ayah geuh. Óh lheueh nyan na aneuk abang geuh. Ya agam. Ya, nyang jeuet keu wali, abang ayah pih jeuet keu wali. Nyan meunyoe keuneuk meukawen lé ureuëng inong nyan, bak soe jeuet geuyue dong wali? Ka teuntée bak apa. Pakon? Karena apa geulantoe ayah. Buka, meunyoe teukeudi keujadian bak geutanyoe, lam gampông geutanyoe singoh na lagée nyan. Na cocok lagée nyan tanyoe? Hah? Kan na cocok lagée nyan? Meusé singoh. Singoh na ureuëng na meunikah lam gampông geutanyoe, na apa jih, na atau na abua jih, na aneuk keumuen jih. Na cocok lé geutanyoe tayue dong wali abua jih? Ka lam gampông geutanyoe na cocok? Peue jih hana cocok? Kan meunyoe apa nyoe kan geulantoe ayah jih. Ya. Hai meunyoe lam gampông lé, meunyoe lam gampông lé nyoe. Apa geulantoe ayah kan? Ya. Aneuk keumuen aneuk ya. Aneuk abang jih. Maka meunyoe bak geutanyoe hana mungken aneuk peukawen ma. Tapi nyang cocok that ayah peukawen ayah. Cocok lah bak lam gampông geutanyoe nyan. Kan meunyoe lam gampông cocok kan? Meusé na keujadian jinoe lé geutanyoe. Soe tayue dong? Iban? Apa kan? Ha, nyan nyang cocok lam gampông. Hukum syariat menyatakan keu demikian. Nyang jeuet keu wali adalah aneuk keumuen. Aneuk keumuen. Ya. Nyoe rawan nyoe lam gampông jih. Karena watée lam gampông meudeh keujadian, hukum syariat lagée nyoe keujadian. Namo? Nyan rata-rata ureuëng hana geuteupeue. Rata-rata ureuëng hana geuteupeue. Ya. Karena syariat geupeucocok ngon pikiran. Kon syariat geupeucocok deungon syariat. Ya. Kan? Maka ilôn bak nyang na lôn jak seumeubeuet-seumeubeuet lôn peugah bak Teungku Imum, Teungku Imum gampông, dua masalah nyan neumurajaah. Dua boh masalah teumanyong. Nyang pertama menyangkut masalah harta warisan, nyang kedua masalah nikah. Teumanyong. Kamoe? Tanyong. Ya, karena nyan dua masalah nyan rawan salah. Nyang bak taanggap di geutanyoe nyan waréh, tapi nyan kon waréh. Ya, nyan dua teumanyong. Ya, sebab nyang gasa tateupeue ka jeuet, tapi na nyang halôh lam kawan nyan. Ya, lagée bab-bab wali nyoe na nyang halôh cit. Na nyang leubeh halôh lom daripada nyan. Ya. Ka jeuet. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihi marji'ul ma'ruf.